Horas, Tulang. Tu Medan ma ho sikola, ate? Sadia, Meda? Lean ma 10.000. On oto-oto ma annon i. Molo so sinari manogot, ba ndang adong lompaon botari. Unang sangsi inum tu ahu anakmon. So tung lupa ho, Amang, tu hami sude. Unang songon si Mardan ho, Amang. Apos roham, paima pe ho. Sotung dipailo ho hami angka na tinggal di huta on. Martangiang ho tongtong tu Tuhan i. Horas, Tulang. Horas, ai ise do tahe ho? Aha do na, Tulang, anak ni Ama ni Sahat. Mama, jangan kolot kala pikirannya. Olo, olo, lomo ma. Selamat pagi, anak-anak. Selamat datang di tahun ajaran baru 2015 ini. Hape sarupa do ho, Tom, dohot dorumu, dohot tulang man. Ai boasa sai muruk-muruk ho tu berenta, denggan do dohot hata. Asik ma ho isi ho. Ingot da, Amang, biar mida Jahowa do parmulaan ni habistaran. On ma nidokmi, ate, ingkon jumpa hita i partingkian na asing. Ada beberapa karyawan yang harus dirumahkan. Tapi, Pak. Kami akan memanggil kembali apabila kondisi perusahaan kita sudah stabil. Aut di jolongku nga hujang gola ho. Kamu cantik kayak orang Nias. Apa itu kamprong? Bauk ma ho. Molo so ho, berarti beremi ma. Ingatlah dulu, Mak. Memang kurang ajar do ho. Holan alani on sikolami. Boasa sampe manangkosan? Ndang kuat golangna, Tulang. Ah, unang be margaul so mabiar. Na oto ma ho, so iboto ho tumbam. Molo ho, nasibmu. Mardongani amanta parmabuk ma ganup borngin. Tak setuju aku dengan cara dan pemikiran kalian ini. So hea do ho mangurupi au. Ai molo au, lae, molo songon inang-inangku songon na i Lesta i, nga hutukar tamba. Unang ganggu be au, tung pamane ho. On do lomo ni roham, ha? Kalian ambil barang itu. Ndang kusangka ho molo tu lobang sisongon on. Bos, barangnya belum sampai kepada kalian kita. Kurang ajar. Amangboru, urupi ma jo au. Unang be huida ho tongkin nai. So tung hulilehon tongkos hami. Aut naung mate do i ama ni Lesta. Pangalahonmon ma sipata tu ho ma i ama ni Lesta. Holan dua do hita ito songon panimalum. Holan beremi do tampuk ni busuk-busuk. Nga gantung di au ito, ndang marsangkotan, nga ndang marondolhon. Amang, sahat anakku.